Мызуры сцалцӕг кодтой бынӕттон цӕрджытӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг чи фӕмарди, уыдоны цыртдзӕвӕн. Сарӕзтой йӕ нӕуӕдзӕм азты, фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ йӕ къӕйдуртӕ згъӕлын райдыдтой, се хсӕн кӕрдӕг зайын райдыдта. Цыртдзӕвӕнмӕ базылдысты хъӕууон хӕдзарады министрады программӕмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ ма хъӕуы цалцӕг кӕнынц улӕфӕн бынат дӕр. Баивтой йын йӕ ӕмбонд. Сӕвӕрдтой дзы ног бынӕттӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз. Баззад ма цъӕх фӕлыст ӕмӕ аивдзинадыл бакусын. Фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕн ныридӕгӕн дӕр у уарзон улӕфӕн бынат. Рӕсугъд у, сывӕллӕттӕн дӕр дзы мӕнӕ хъазӕн бынат и. Бадынц мӕнӕ бандӕтты, улӕфынц адӕм, мӕнӕ спортзал фӕстӕ дӕр сывӕллӕттӕ ӕрбадынц, хистӕртӕ дӕр бацӕуы, фӕбадынц, фӕулӕфынц, уӕдӕ ныхӕстӕ дӕр фӕкӕнынц. Парк Мизура мы выиграли по программе благоустройства территории. Первое место по району заняли. И работы начались в апреле, апрель-май, сдача парка в октябре. Есть недочеты, их будут устранять. Посадка елок, которые только можно уже после лета, в октябре, наверное, будут сажать. И тогда и сдача.